Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Nawmaf beu ngaq lof laqkhaq maqcaer paq ngaq-iq laqkhaq caer ma laq? Haleluya! Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-ir keuvni aqjeq laer taq laer, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer, nawr ngar aqdui-anr lawr, haeqgar irkanr paw haw hawr jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu, nawq-anr kakhof mawf mae de, nawq-anr bibuq-ir mawf mae. Nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr bibuq-ir mawf taef-aer maqngeur, kakhof-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar mawf-a. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar taef-aer maqngeur. Aqyawf aqdui-euq Aqda, aqdui-euq Miqyaer pyeufle mawf mae. Aqmeq. Teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 22 deuv-anr-a arlawr. Garkawv uqdzan nar aqjeq garkawv-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu คนอิสราเอลตกทุกข์ได้ยากในอียิปต์ arlawr. Aqjeq mirnae Irjirtuv-anr shaqzanq daqdaq-aer jawrluf la laer arlawr lawr-aer ur-ir ma arlawr de. Hae, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae maqdir-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-awq. Nawq-euq aqkuir, nawq-euq mawrdo, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuima, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya laer arlawr. Teumirnae, aqjeq ghae-eu jawrle aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq-anr bisiq nya mawf nya arlawr. Yaerbof aer ngae tiqjawr, dawqtawvluf armyav pur anr-a laer, yawoer, yawshuif, tsaq nga laq? Ok. 66 pur yawoer, 39 yawshuif, 27. Nar deuvma armyav deuv anr-a laer, 1189 deuv, deuvzaq lawr. Armyav ghaq ghae nae bof-eu tsaq. 40 ghaq. Armyav khof ghae nae bof jir-eu tsaq. 1600 khof tsaq nga arlawr de. Nar, yaerbof yawoer teu oeq zaq nga, ardanq bae za jaq laer, zanrdawq khofdawq. Hae, teumirnae iqnan dov-ir sanqbof heu khawfni-eu ardanq bae za-anr anr mae de, zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer-a, Morseq-euq zanrdawq khofdawq laer arlawr, khawf kur-a arlawr. Nar, nyiq za tiq za nar, zirgaq dzanrgaq smq za tiq za nar jeq-a, zaqnyiq zmqdawq oeq za tiq za nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Nar, yaerbof yawshuif nga laer mae smq za anr-a, aqjeq jeq garkawv-aq, zirgaq dzanrgaq ngaq pur, nar, zaqlanr nyiq za tiq za, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof armyav pur-aq, 21 pur. Nar, arsaq saq-eu za jeq-aq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu khoer-aq, panmaeq-eu sanqbof de. Yaerbof heu smr jeq pyeuf-a laer mae, carlef aqduimaf aqjeq jeq-a jeq laer. Huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof nyiq, Miqyaer-euq dawqkawq nar lawr, Yeqsur-euq garkawv mae laer arlawq. Teumirnae, heu mirnae jan ma aqdui jan-eu arlawq. Nar iqnan aqduimaf dov-ir-eu sanqbof-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw-eu mirnae, dov-ir sanqbof heu-aq Morseq nae bof-aq arlawq. Morseq aernar ircuf-anr nae gheudov laer aermawf nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer 1446 khof-anr nae, 1406 khof teu-aq, bawrtsanq-anr can ngae-euq 40 khof khoer nga. Teungae kaq-anr bof-eu mae laer aer nga arlawq. Teumirnae, Morseq-aq teungae maeqhu nae daefle-a siq daef-a arlawq. Teumirnae, heugar jawr-eu Morseq laer kur-eu tiq ghaq maqjawr-eu jeq nga siq arlawq. Morseq laer kur khawf yawmuiq mae de, tsawrmyanr zawr muiq-a arlawq. Nar, Dov-ir sanqbof heu deuvma armyav deuv anr-a laer, 40 deuv, deuvzaq armyav deuv, 1213 deuv arlawq. Teumirnae iqnan 22 deuv aerghaq dzawle arlawq. Nar yaerbof ardeuv uqdzan arlawq, yaerbof ardeuv uqdzan uqsoeq gui-eu lof-aer, heu hmq-aq maqhaw ni aertaq de, maqhaw ni yanoeq taq de. Aqduimaf ghaqkhaer sanqbof dzaw ngae-aq, aqjeq-aq deuvma 1 deuvzaq 8 khoer aer noeqtaq-euq lof-aer, aqjeq mirnae aernar, haeq heugar nae dov-ir sanqbof mawrkawr mawrlar arlawq, irnov hawghae ma. Teumirnae yaerbof uqdzan deuv ngar mae, dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni aqjeq laer aertaq laer, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu dov-ir sanqbof 40 deuvma teu mawrkawr heulof kawr nya arlawq. Ardanq bae-eu pav nar nga mae, dov-ir sanqbof deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu, Miqyaer-euq aqlaf mawrlar arlawq, Miqyaer-euq aqlaf mawrlar arlawq, Miqyaer-euq baoq anr nga laer haeq gar ardanq bae-eu tsaev hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Aqmeq. Nar teumirnae Miqyaer baoq huiq-eu jeq ghawqmya jeq mr-aq, Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr yarkhaq dar naeq-awr nae kakhof-eu garkawv, haeq gar dov-ir sanqbof deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni yahaw mae arlawq, yadzaw mae arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nga laer mae, dov-ir sanqbof deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni-aq, dawqma sarjax-euq garkawv-aq, Miqyaer-euq dawqma sarjax, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqjeq gheu bif-eu nga laer aernar, nyiq pav tiqpav aqjeq laer aer-a Miqyaer, Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflarni, nawmaf ngaq-euq dawq yasiq nya, ngaq-euq dawq-anr yadaef caw-a. Teumirnae Miqyaer zanrdawq khofdawq tserdawq bif-eu tiq ghaq tirghaq aqjox-aer cawq ya cawq taf la, zawqjir lafkhoer, baqmaf baqmur lafkhoer aqjox yadaef taf la, ngaq-euq tsawrhaq aqjox yadaef la laer Miqyaer maeqnaeq mawf-eu mirnae arlawq, Miqyaer dawqma sarjax bif-a, zanrdawq khofdawq bif-awr nae, haeq teumirnae tiq aqjeq nga laer Miqyaer aqdui-anr kakhof-awr, nyiq aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar. Ardanq bae-eu pav Miqyaer-euq aqlaf mawrlar, Miqyaer-euq aqlaf khoer-aq baoq anr mif laf, aqlaf cawqja-awr nae cawba naeqlaf-eu. Nyiq pav tiqpav nga laer mir, Miqyaer-aq yawshawr nga laer mawrlar. Miqyaer yawshawr mirnae aqyawf-euq tsawrhaq khawf yawshawr shawr-aer yadaef-eu mirnae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Smq pav tiqpav, deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer-euq nymr tsov-eu garkawv, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv, teu-aq aqjeq nga. Ngar tiq, ngar nawmaf-anr kakhof taef maqngeur. Nyiq, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar taef maqngeur. Smr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawrle ma laer aer-eu mawf-eu mirnae, arlawq, saqpar saeqghawv bitsov-aq teumirnae, smq pav tiqpav Miqyaer aqjeq laer aer-a laer, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer-euq zaq laer aernar, tiq, Miqyaer nae kakhof-awr, nyiq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, smr, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer, aqdui Aqda pyeufle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu-aq, dov-ir-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae ghovshaw-eu taf nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aer-eu heu, aqjox-aer gar aer-eu la, aqjox-aer yadaef la laer, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-ir ma. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aqjeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Or, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer yawmuiq jeq anr gar nae-aq, myaq gar nae-aq, ghaq zalar paq ghae gar nae-aq, laqkhaq caer lar paq ghae jeq anr gar nae-aq, mirtsaq-anr ghaqler-eu, naef saqdaq-anr ghaqler-eu, shiqshaq jir-anr ghaqler-eu, arlawq, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Aqyawf dawq aqyawf de, Miqyaer-euq dawq-aq yawf ngaef tiqdawq-iq maqanr-a. Muiq-awr nae gardanr tsoeq duidui-eu mae. Aqjeq mirnae muiqla aernar, Miqyaer binoeq dov-awr nae bibofdov taq-euq mirnae, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17-anr keuvni gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae yaerbof heu gardanr ngaq jeq tsoeq-a laer ngaq maeq gardanr tsoeq-a laer aertaq, ardanqbae maeq aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq mae tiq mae, maeqbawq bif-eu smr jeq tiqjeq, maeqpar naeq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqbym naeq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqbyan naeq-eu ngaq mae nar aer caw de. Yaerdawq-aq, gardanr heu ngaq jeq tsoeq-eu mae. Aqlaf bafdav lawq-ar nae arlawq ngaq maeq maeqnaeq laf-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Maeqbawq bifnaeq laf-eu mae. Maeqpar naeqlaf-eu mae. Maeqbym naeqlaf-eu mae. Maeqbyan naeqlaf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu, arlawq, คนอิสราเอลตกทุกข์ได้ยากในอียิปต์ Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 22-anr keuvni, heugar nae yaerbof tiqdeuv ya aer-eu nar, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6. Nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Haleluya! De Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yarkhof byanni-euq yajawr-aq, nar zaqkhav geuf-eu khoer tiqghaq navnav aer-aq, 250 khof 300 khof laer khawf aer-a. Aqmyan ardanq bae-awr nae aqyawfmaf zaqkhav yageuf-eu nga aernar, Irjirtuv-anr Yorsaev nae maef-awr shuf gar nae bibuq ir-euq khoer, arlawq, Yorsaev นายกรัฐมนตรี pyeuflar-euq gar ngaer-eu sanqpaq dovlar nga. Yorsaev-anr maqnoeq poeq-eu maqnoeq muiq-eu maqnoeq mawr-eu ngaer-eu tiqghaq dovlar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav nga. Arlawq, 200 300 khof byanni khaeq-awr khav-eu nar, Miqyaer Morseq-anr bidov lar-awr nae-euq aqyawf-euq tsawrhaq-anr bi kakhof-aq de. Haeqnymr maf garkawv maqur le minav-aer ngar aernaeq nya. Irjirtuv nar, Irjirtuv mirkhanq aer sher. Irjirtuv mirkhanq teu-aq khoerjeq mirtsaq-anr toeqmaeq mawf nga. โลกและระบบของโลก mirtsaqzaq daef-eu lof-aer lawr, mirtsaqzaq-euq nuinoeq lof-aer lawr, shiqshaq jir khar noeq khar lov lof-aer daef-eu khoer lawr. Nar, paqlawr ghaq nga laer mae, naef saqdaq-anr toeqmaeq nga, naef sanqpaq-anr toeqmaeq mawf. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nar aqsur ghaq-anr aermawf jeq-a? Miqyaer-euq tsawrhaq, aqdui Kalizaq-anr toeqmaeq mawf-a de. Teumirnae, haeq heu, iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni-euq naef saqdaq khaeq-awr khav-eu gar jawrluf-eu, arlawq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef-eu gar daef daef-aer jawrluf khawf yamawr-a siq, arlawq. Teumirnae Miqyaer mirtsaq-anr nae bidov lar mawf-a. Aqmeq. Paqlawr naef saqdaq-eu aqlaf-anr nae bidov ir mawf-a, arlawq. Nar teumirnae dov ir-eu sanqbof lafkhoer hawngae tiqjawr, Kalizaq jan-eu jeq, arlawq, ghawqmyani dzawgeuf par ghae jeq anr-a, arlawq. Nar, dov ir-eu sanqbof heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgar dzanrgar nga, arlawq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, nar Yaqkov zaq 70 ghaq byanni, ba Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yarkhof mi jawr-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lam ghaq dzaeqni dovlar-euq nar, aqjeq jeq pyeuflar la laer boftaq-euq zirgar dzanrgar. Nar, dov ir sanqbof heu-aq, Miqyaer-aq aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer panmaeq naeqlaf. Ya've laer aernar pyeuf-eu ghaq, arlawq, yawmuiq jeq pyeufnaeq laf-eu ghaq, Ya've Raqfaq nargawr bi taqler-eu Miqyaer nga. Ya've Nirsiq parloq parlaer pyeuf nga. Ermaqnoeqlar pyeuf nga laer, Miqyaer aqyawf tsawrhaq nae jawr nga laer panmaeq naeqlaf, arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer heu aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer, arnavni huiq-awr arnavni muiq-eu Miqyaer nga laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer yawmuiq mae. Miqyaer yawhuiq mae. Lafkhawf taev-awr nae Miqyaer jaceuq kar-eu. Haleluya! Teumirnae dov ir-eu sanqbof heu Miqyaer arnavni muiq-awr arnavni huiq-eu nga laer khawf panmaeq naeqlaf-eu mae, arlawq. Nar, Miqyaer aqjox ghae la laer taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq heu aqjox ghae-eu nga. Tsawrhaqzaq heu-aq, smq yaw aqtsawr nga. Byacaev bimawr lar naeqlaf. Smq yaw aqtsawr nar aqjeq jeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Heu mae de. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf gardzaq garkawv aqjeq laf aernar, teu mae, yawkuir dzaq mawf-eu mirnae dawqghof dov-eu iqbax mr-eu, yawsar tov mawf-eu mirnae, yawdoer doer-eu mirnae, yawkawr geufmawf-eu mirnae, yawkawr za mawf-eu mirnae, arlawq teumirnae, aqdui jir-eu dzawgeuf jeq pyeuf nga. Khoerlof-aer maqya mr nga nar kakhof-eu jeq, arlawq kakhof-eu jeq bibuq ir-eu, arlawq aqjeq nae kakhof-aq, Miqyaer-euq baoq nae yawrzaq-eu shiq nae, arlawq teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq naeqlaf-eu mae, arlawq. Nar garkawv-awr hawngae tiqjawr, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav-anr khaeq-eu teu smq tiv khaeq saef-eu, tsawrjeuq bibyov ir-eu laer khaeq-eu smr jeq mawrlar tiv, tsawrkhav deuq-anr gar bimr saef le. Tiqnan naqliq 8 laf taef-aer maqngeur, 10 laf bimr, 10 laf taef-aer maqngeur, 12 laf, 16 laf bimr, สองกะ arlawq, uqshawq paw naqliq 5 laf-anr nae khoerba uqcif cif-ir ngae keuvni-euq bimr. Khoertaef maqngeur-eu, aqli daefle-eu deuq-anr bisaef, daefle-euq aqlizaq deuq-anr bisaef. Nar, haeq khoer irnov dzawgeuf-ir ma. Khoergar aqma nyiq ghaq, Miqyaer-anr zawr gaq-eu, Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq aqbur nyiq ghaq garkawv aertaq, dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, aqyawfnyaf tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu, sanqpaq paqlawr-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae guiqlanq za-eu mae laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf, arlawq, เป็นหมอตำแย aer ma, aqlizaq daefle nar saef laer aer-eu khoer aqyawfnyaf maqsaef-a. Nar, aqjeq mirnae maqsaef-a laer haw-ir ma arlawq. Nar, daefle ngae maqsaef-eu taef-aer maqngeur, zaqnanq deuq-anr, zaqnanq aqli deuq-anr daeqpuf saef-eu, arlawq. De, naef saqdaq arhu arnan nae saef-eu laer laejae-a, arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq bibuq ir-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu dov-ir-eu sanqbof deuvma 1-anr nae aqjeq garkawv-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu garkawv mae, arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จได้ De, nawqnae yapuq yamawr-euq, nawqnae yamawr-euq tsawrhaq, nawq-anr pyeuflar-euq garkawv, nawqnae yajawr-eu jawrduq jawrzar teu, aqdir aernar yawf ngaef maqpyeuf-a de. Khoer zmq-awr nae, khoerdeuq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr shaevlaf-euq, nawq-anr dzeuflaf-eu jeq pyeuf nga. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni-eu, arlawq, aqyawfmaf ghawqmya jeq yapuq yamawr-aq lawr, arlawq. Teumirnae, haeq gar nae aer ma, Zaqkaqlir deuvma 4 deuvzaq 10 aertaq-euq, yawzaq yawnyir-euq arnan aryamq-anr taqhaw teq. De, nawr yawzaq zaq-aer ghae ngae, nawqnae jawr-euq kovkavni ghae pu khoer, nawqnae yamawr-eu, yapuq yamawr-eu tsawrhaq maqpoeq maqlawq-a, heulof ghae-a, heulof pyeuf-a laer noeq-eu tsawrhaq khoer, aqdir aernar khoer yawf ngaef maqngeur-a. Mirnae ngar yaerbof dzawzaq-anr khoerjeq bitser mr haw le, arlawq, tiqpov navnav, arlawq. Aqjeq jeq bitser mr haw le aernar, nawqnae jawr-eu jawrduq 10 gar bofdov laf sher. Nawqnae jawr-eu jawrduq 10 gar taef-aer maqngeur. Nawq-anr pyeuflar-euq garkawv 10 kawv aqjeq jeq pyeuflar la? Nawq-anr pyeuflar-euq garkawv 10 kawv taef-aer maqngeur. Nawr noeqtaq nya-eu muiqmuiq doerdoer, nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeuf-eu tsawrhaq 10 ghaq bofdov laf sher. Haeq heudeuq nga. Iqnan nawr shaevdzeuf nawr pyeuf-eu heu-aq, jawrduq jawrzar pyeuflar-euq garkawv hawr-eu tsawrhaq heu nae nawq-anr shaev-awr nae nawq-anr dzeuf-eu jeq pyeuf-a. Nar khoer nawq-eu shaevdzeuf teu yawmuiq khawf anr, yawdoer khawf anr-a. Teumirnae nawq-eu lafkhoer yawmuiq anr nar, or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq khoergar jawr ngae heujeq pyeuflar-eu mirnae, khoerghaq nae ghaq bif-eu mirnae, hawr nae maqmuiq-eu shaevdzeuf anr nar, aqgar nae pyeuflar-euq nga laer cawduq-awr nae ghaqler nyani, haeq khoer yadeuv tsaev dzaeq-a. Ngar yakhawq dawr-eu teu, haeq khoergar jawr ngae, khoerghaq naeq-aer dawr-ir-awr nae, heulof-aer pyeuflar-euq mirnae dawrle heu iqnan keuvni jirbaq dawr-eu, maqngeur nar nuima pae coer-eu, maqngeur nar nawr ja bu ja doer nya-eu teu aqsurghaq nae dzawq le, aqgar nae dzawq le. Siqnya-awr nae deuvtsaev dzae-awq. Maqmuiq-eu jeq deuvtsaev dzae-awq. Yawmuiq jeq-aq par cu huiq siq. De teumirnae, haeq heu mae, dzeurlaf ngae yapuq yamawr-euq de, jawrduq tser gar pyeuflar-eu garkawv tser kawv nawq-anr baoq anr yaf-eu คนที่เคยมีอิทธิพลต่อน้องสัก 10 คนคือใครบ้าง teu deuq-anr noeqmawr nae sharnoeq hawsher de. Teumirnae, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aqjeq laer taq, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma de. Nawq-euq daefzir yawmuiq jeq baetaq mae, bae-anr taq mae. Arlawq, haeq teu gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae yawmuiq teu bidawv byan-awq. ให้เติมเต็มในสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าได้เรียนรู้แล้ว Nawr sanqbof dzawgar gaq-eu, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, nawr Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu, nawr khoerjeq Kalizaq armur Miqyaer gar mr gar cawba mawf aqgeu jeq la? Yawmuiq jeq aqgeu jeq maqkaq, haeq teugar taqhaw teq de. Miqyaer teudeuq zmq-awr nae nawq-anr shaev-awr, nawq-anr dzeuf-awr, nawq-anr zmq-eu laer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Arlawq, Dov-ir deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae, heu-aq, yawqha-euq nymrkhanq zaqdeuq sheuq-awr, Yaqkov naeq-aer Irjirtuv-anr oe-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq, Surmoq, Leqbir hawr-eu Yurdav, Irsaqkaq, Zeqbuqlur hawr-eu Beqyaqmiq, Daq, Naqtaqlir, Gav hawr-eu Aqsher mae. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawfmaf-euq maeqhu nae Irjirtuv mirkhanq-anr janrluf-eu mae. Khoernar, Yorsaev shir-awr, aqyawf-euq maernmr deuq hawr-eu aqyawfmaf naeq-aer tiqcawq deuq dawqtawvluf shir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq tiqbyan ni jeuqle ovle-awr, myaqlar, baerlar, huiqlar, manrlar-awr, ghaq yawkhav-aer khavlar-awr, mirkhanq jawrbyan jir taq-euq mae. Haleluya! Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq de, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yaqkov-euq zaq, zaqyo 12 ghaq arlawq. Aqyuif ghaq Lurbeq, nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, Leqbir. De, aqyawfmaf-anr hawngae jawflaf ni ghae-a. Yawjeq meujeq Lurbeq maqaer khmqpar ghae jeq, aqyawf maqnyir nae joe. Smrmoq hawr Leqbir-aq, aqyawfnyaf gm-awr nae aqyawf-euq dmrma Dirnaq-anr yaeqbawq-aer jir nga laer, meuq-eu meuqlan ni zaqyo aqli deuq saef dzae jir naeq-awr, Yurdav ghaq jir Yurdav ghaq aqyawf-euq aqtsu naeq-aer zaq jawrle-aq nar, aqyawf ghaq-anr yawqhaw ka ngae ngae, yawmuiq laer taef maqngeur-a. Yawdoer jeq jav mae, yawjawf jeq. Maqsiq nawr, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq zawqjir-eu garkawv nuinyir nyir le laq? Ghawqshaq ghae jeq jav laq? Ngaqma mar-aer khoerlof-a, ngaqda mar khoerlof-a, ngaq paeqzaq mar-eu khoerlof le laer, maqmuiq-eu, maqshawr-eu, maqtsaq-eu, maqdawr-eu jeq jav khawf, haeq khoer-eu baqdanae nawr ghaq baq-eu jeq taqbi pyeuf. Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Aqmeq. Haeq nar teumirnae, haeq khoer zaq 70 ghaq, aerma aqyawfmaf Yurdav ghaq mae. Yawdzaq ghaq, aqyawf-euq aqnyir Yorsaev-anr anqdzaq-awr nae, aerkhawf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aqjeq laer, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae. Yorsaev-anr anqdzaq-eu khoer-aq, Yorsaev-aq shaqshaq zanqzanq-aer aqjeq-a, paerkhanq shuif za gar nae duqkhanq-anr ya ur-ir, duqkhanq-anr nae dovlar nar, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae, yawmuiq paq-aer kuirlaf geuf geuf-eu jawr nar, kuv-anr bi dawv ur ghae, aerkhawf kuv-anr ur ur jawrgar tiqnan keuvlar ngae-aq, tiqpov taef-aer นายกรัฐมนตรี sanqpaq-anr nae teq le-eu Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeq-eu ghaq yapyeuf ler-aq, daefzir tsawqtoeq tsawqdaef jav mae aer sher. Aerlawq khawf, nawr maqmuiq-eu jeq mr mirnae maqngeur, Miqyaer sheuqghae-eu gar, Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu gharduq lawr arlawq de. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Aqjeq laer sarjax dzaqtaq la Miqyaer? Aqbyaqhaq-anr khawf, Irtsav-anr khawf, Yaqkov-anr khawf ni-eu, nawq-euq tsawrhaq bimyaq bibae lar ma, Kaqnaq mirtsaq-anr bi uvlanr lar ma laer aer-eu khoer, hae, dzeurlaf-eu garkawv khar pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq gar bi lekeuv laer laeqhmq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae, uqshoe gui-euq gar dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae tiqpov par gui ma. Heu-aq, yawqha-euq nymrkhanqzaq deuq sheuq-awr, Yaqkov naeq-aer Irjirtuv-anr oe-euq Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq, Smrmoq, Leqbir hawr-eu Yurdav, Irsaqkaq, Zeqbuqlur hawr-eu Beqyaqmiq, Daq, Naqtaqlir, Gav hawr-eu Aqsher mae. Arlawq, maqsiq nawmaf heumyav ghaq-euq tsawrmyanr nae aqgeu myanr yaler nya, aqgeu ghaq-euq daefzir yaler nya laer arlawq. Khoerjeq ngaq-anr aqma hawr-eu Pircuvli nar jawr nga, ngaq-anr Yurdav-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf mawf-a. Yurdav tsawrjeuq tsawrca nar Miqyaer-anr jaceuq nya nar, dzoeqdzaq mr-eu, heulof ghae-eu arlawq. Aerkhawf ngaq-aq, haegar oeq ghaq tiq ghaq-anr yaler nya. Oeq ghaq tiq ghaq-anr aqsurghaq nga aernar laeqga-ir-aq, Irsaqkaq. Irsaqkaq nar heugar tiqgar paw Aqkaq laer khawf anr-a le. Haelawr, Irsaq laer taqgui de, Aqkaq laer teugar anr-a lawq. Teumirnae yaler-eu jeq-aq, aerkhawf khoertaef maqngeur, yaerbof lafkhoer aertaq Irsaqkaq yamq law siqnya-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muiqni gharduq aqmyan aqjeq yamr la laer siqnya laer aertaq. Nar Irsaqkaq nar manqtanqlav-anr dur-a laer, manqtanqlav tiqdzerdzaq-anr nar yawlaf laer aer beu-aq cawq arlawq. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr nae nar, khavbaev yawkan tawq-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu arlawq. Teumirnae de, hae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae maqdur ler-a. Aqyawf ha maernmr tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae ghaq-anr ghaqkhav, tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae ghaq baq-eu jeq jav. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer aqyawf ha-anr yawmuiq yawdoer bipyeuf lar-eu khoer-aq, aqjeq mirnae nga laer Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 jeq laer aer-a laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqmeq. Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq nae bi anqdzaq-eu khoer, maqsiq aqdui myaqmyaq ni lawnmr-aq, aqyawf maerdur noeq-anr saef dzae-ir-eu paq lawr, aqyawf sanqpaq keuvler-eu mirnae, aerkhawf aqyawf saef mae laq? Aqyawf ardov bawqbawq lawnmr-anr guv mae de. Aerkhawf Yorsaev aer-eu, nawmaf yawdoer yawcawv jeq noeq-awr nae mr law hawrkhawf, Miqyaer yawmuiq jeq noeqtaq-awr nae bipyeuf lar-euq nga. Taqguv laer aernaeq-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur nuima taq-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi tafsaef ngae, aqjeq laer aer-a laer siqnya ma. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr tafsaef larluf-eu deuq deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a. Haeq teumirnae, pyeuflar teurlar-eu keuvle teurle-eu jeq teu arlawq, Miqyaer arlawq yawmuiq jeq bidov lar mae, aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq-aq arlawq. Haeq khoerjeq yawmuiq jeq yamawrni, yawmuiq jeq dovlar gar yamawrni yadawq nya nga arlawq. Yaerbof lafkhoer dawq nya-eu tsawrhaq mirnae, yawmuiq jeq yamawr-eu gar aer ngae tiqjawr Aqbyaqhaq Miqyaer nae kur-eu nar, zaq jawrle-eu khoer, aqyawf-anr 75 khof khawf ngae kur-aq, 100 khof khawf ngae hawr-eu zaq jawrle-aq. Morseq arlawq, aqyawf 40 khof dawq-aq arlawq, aqyawf 40 khof khawf lar ngae, ngar ngaq-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir ni cawba-ir le kakhof-ir le laer-aq maqngeur-a. Miqyaer nae khoerba มหาวิทยาลัยทะเลทราย-anr bi dzawq-ir-aq, oeqtser khof byanni, shaqshaq zanqzanq-aer, kawqpyur kawqsar juni, khaqlaer uq-aer nantsar tsof gar, yawr cif myaef bo bo-aer bijawr-ir-aq, arlawq, oeqtser khof dawq-anr nae taef-aer, Morseq-or, nymr pov ngaq-euq tsawrhaq-anr sheuqdov laf yawr laer Miqyaer nae kur-a. Yeqsur, arlawq, tsawrhaqzaq lof shiqshaq pi-anr nae daefle-awr nae, 30 khof khawvlar nae taef-aer hawr-eu Miqyaer gar mr danq paev-aq, Yorsaev, arlawq, aqyawf-anr mawrle-euq naeq-aer, arlawq, aqyawf sanqpaq yageuf nga laer lawr, aqyawf ardov bawqbawq aqyawf-anr uqduq tanq nga laer mawrle-euq khoer naeq-aer tiqpov taef-aer yapyeuf maqnga. 13 khof byanni uqshoe aer-eu lof-aer, aqyawf ardov bawqbawq nae bi, arlawq, binyaef-awr nae, lanqduq tsoeq-anr binyaef-anr ghae, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae, zaqkhav geuf geuf-aer yajawr-ir, kuv-anr bibiq-anr ghae, nar 13 khof ghae-awr nae taef-aer hawr-eu aqyawf-euq nuirmanq-anr yanuir ler-aq. Nar nawr lawr nae, Miqyaer nawq-anr aqjeq mr aqgar jawr, aqjeq artiv-anr Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav toeqmaeq taq-euq jav la, aernaeq taq-euq jav la. Aernaeq-euq naeq-aer tiqpov taef-aer maqza law hawrkhawf, aryamq-anr dawq nya-awq. Dzeurlaf ngae pyeuflar-eu jeq nawq nae yapuq yamawr-eu teu yawf ngaef taq bipyeuf. Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu jeq bipyeuf-awr nae nawr dzawgeuf-eu jeq bipyeuf lawr, arlawq. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq-aq, aer ma, Miqyaer aqyawf ha-anr, Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer bipyeuf larluf-eu mae, arlawq. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax aqgar dzaq nga aernar, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 aqjeq laer taq, Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqmeq. Hae, heulof-aer pyeuflar byanlar ni-aq, arlawq, Miqyaer pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf zmq-awr nae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr shaev-awr nae dzeuf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teumirnae, hae, ardanqbae ngae nae Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq 12 ghaq-anr hawr-eu zaqdeuq uvdeuq-anr haeq nar, Irjirtuv mirkhanq-anr 400 khof byanni jawr-eu, bijawr-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq khoer mrbyan-eu laer bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv lafkhoer shaqzanq yadaq luf gar nae dzawgeuf ardanqbae jav jav laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Teumirnae ghaq tiqpov parbi mawf mir-a de. Dzeurlaf ngae, nawq nae jawr-eu nawq-anr pyeuflar-eu garkawv tsawrhaq 10 ghaq khoer yawmuiq nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae haeq khoergar nae par tsov davlef-awq. Maqmuiq nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev dzaeq-awr nae iqbax pyaeq-awr nae khoer-euq lafkhoer taqpar jawr lawq. Dovlar-awq. Dov-ir-awq. Aqmeq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu dzeurlaf-eu jeq-anr taef noeqtsov taq-awr nae yawdaef daef nar haeq khoer nawq-eu gharduq lanrju lof-aer pyeuf nya. Nawq-anr paftawf taq-awr nae nawq-anr kuv-anr kaf-eu lof-aer pyeuf nya, arlawq. Teumirnae teu-aq dzawgeuf ardanqbae jeq nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. De, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง De, khaeq-awr khav-eu gar yadaq law hawrkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq maqbyov-ir-a, maqdiq saef jir nya. Hae iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr iqnan keuvni khaeqluf khavluf-a siq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr de. Haeq gar dov-ir-eu sanqbof lafkhoer-aq, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav nga. Iqnan-aq, Muslim mirkhanq, 20 mirkhanq, 30 mirkhanq dzaeqni aqyawfmaf gmler-awr nae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq teu diq saef byov jir-awq, aqyawfmaf-euq mirkhanq teu saef byov-awq laer haeq khoer navni keuv nga. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, ngaeq-aer khaeqnaeq nar ngaeq-aer par myaqlar siq, ngaeq-aer ghaq par khavlar siq. Aqmeq. De teumirnae, Irsaqleqlav mirkhanq gharduq khawf guiqlanq yashar caw mae de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18, Yeqsur Kalizaq armur mur-eu garkawv aertaq-euq aqjeq laer aer-a, Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Haleluya! Arlawq, Kalizaq armur mur ngae tiqjawr, arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq jav taef-a jeq. Shir-eu mirkhanq-eu larghov, naef saqdaq-eu baoq, maqawq-eu jeq, yawshaq jeq, muirlar-eu jeq, caerlar-eu jeq yamawr taef-a. Aerlaw hawrkhawf, teudeuq dawqtawvluf, Yeqsur-euq tsawrhaq-anr maqbi ghaq lar, Kalizaq armur maqbi ghaq lar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqbi ghaq lar laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yamawr mae. Uqduq narlar-eu jeq, nuima smqsaq lar-eu jeq, aerlaw hawrkhawf ni-euq Miqyaer sarjax dzaqtaq, Yeqsur sarjax dzaqtaq, teudeuq lavtsoeq lar-eu jeq, muilar-eu jeq, caelar-eu jeq teu maqbi ghaq lar. Haleluya! Daef teumirnae, nuima zifdan ni ghae-awq, nuima khaqduq ni ghae-awq. Heulof ghae nar shaqzanq maqya mawr la laq? Yamawr mae-eq. Aerlaw hawrkhawf yamawr khawf maqbi ghaq lar, maqghaq lar ya. Arlawq teumirnae, nuima zifdan ni ghae-awq arlawq. Hae, shaqzanq yamawr ngae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javlof mae de. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq mawrdo, arlawq, lafkhoer lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu maqsiq tiqghaq navnav aer-a, shaqzanq nargawr aer-a, tiqghaq navnav aer-a, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq aer-a. Nar Miqyaer-anr shar ngaq, Miqyaer-or, tiqpov dzeurdzae naeqlaf sher, tiqpov yurdzae naeqlaf sher laer aernaeq gar, Miqyaer Pawrluv-anr aqjeq laer aernaeq nga. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Haleluya! Arlawq, Miqyaer dzeurlaf ngae muiqnaeq laf mae. Maeqhu paw khawf par muiqnaeq laf taef-a. Dzeurlaf ngae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae heugar larkeuv nya-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae tiqtiv aqdui par le nya ma. Aqmeq. De, Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni-euq shaqzanq-anr yamawr mae. Noeqdoer-eu tsawrhaq, hawdoer-eu tsawrhaq, jabu jadoer-eu tsawrhaq, lavtsoeq lar-eu tsawrhaq, taqzanq ler. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javlof mae arlawq de. Khoerjeq Kalizaq armur-anr parhaw sher arlawq. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Kalizaq myaqlar-eu naeq-aer, khoerjeq sanqpaq sanqma deuq khaeqnaeq khavnaeq-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Caevbyav ghae-euq khoerdeuq khar ir keuv-eu gar yaerdawq maeq-eu mae. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, aqyawfmaf-anr Kali-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. De, Kalizaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer uiqler taq-awr nae jawrluf-a arlawq. Teumirnae Miqyaer Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer Kalizaq geuf geuf-anr maqbi jawr mawf-a. Yawqkhanq yawqmir yawq-anr yawqgar yawq-anr khawfni-eu Kalizaq geuflar gar mawr mawf-a. Khoermirnae arlawq tiqdzerdzaq-anr aernar tiqghaq navnav aer-eu, Kalizaq maqdov ir mirnae khaeq-awr khavle khav-eu jeq bi keuvle-awr nae aqyawfmaf ya ir byav-euq mae. Teumirnae khaeq-awr khav-eu jeq keuvle-awr nae aqyawfmaf ya jawr byav ya ir byav-euq khoer baqdanae khar ir keuv gar aqjeq janr-ir nga laer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-ir nga. Khoermirnae Kalizaq geuflar de maqsiq. Aqdui jawrmawf-eu gar maqya jawr-eu tiqjeqpaq keuvle-awr nae jawrduq ya jawr par-eu teu maqsiq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq dawq bimaeq ir mawf-eu mirnae law maqsiq de. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr hawsher arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr taf-eu jeq-aq, baoq anr-a aer sher. Miqyaer-euq gar-anr, Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr maq lavbyov nya. Ngaeq-aer lavbyov laer laejae nar, ngaeq-aer par daeflar, par myaqlar, par huiq ir-a, par khawq ir-a arlawq. Hae, ngaeq-aer khaeq nar, ngaeq-aer myaqlar-eu teu ngaq-anr, nawmaf, narhaq nya hae, aqjeq tsaq, aqjeq arsiq tsaq, ngaeq-aer diq-awr ngaeq-aer khofnaeq nar ngaeq-aer coerlar-eu. Khof yaer maqsaf de. De, arsiq yawqjeq yawqmar-iq อ่อนแอ. Ngar bae ngaeq-aer khof nar ngaeq-aer pyeuf-ir nae maqdzaq nanr paq ghae-a arlawq. Aerkhawf, khof yaer saf teu-aq ngaeq-aer khof nar ngaeq-aer coerlar. Aqmeq. Ngar aer sher. Ngar, ngar bae maqpyeuf. Khof yaer saf pyeuf ma. Ngaeq-aer khov nar ngaeq-aer coer lar-eu tsawrhaq pyeufle. Teumirnae, de arcuiv ya khov naeq mae, bi coer lar-eu gharduq, bi kuir lar-eu gharduq de, shaqzanq yadaq-eu teu yawf ngaeq maqpyeuf-a de teumirnae, de teumirnae, hae, Kalizaq ngaq bae lof-aer maqngeur-eu aqjeq dur nga. Khoeryaersaf lof-eu dur nga. Irsaqleqlav tsawrhaq teu irnov gui-eu ma. Ngaq bae lof-aer maqngeur-eu, khoeryaersaf lof-eu dur nga arlawq. Khoeryaersaf lof dur-eu laqbuiq mirkhanq-anr 1949 khof maeqhu paw-aq, Kalizaq myaqlar baerlar duidui luf-a. Smq juir oeq juir ghaq, oeq juir ngaq juir ghaq, 4-5 ล้านคน. Nar gmrtsaq davlar-awr nae, mirtsaq naqliq taedov jir, uqduq tanqnymr dae pyav jir, saqlaq deuq kurdawv jir-awr nae, or, Kalizaq byov tsaev jir mae laer khanqlanr ngaq laqbuiq mirkhanq-anr maqya urler, guiqlanq dawq maqya maeqler. Nar siqnya ma laq? Laqbuiq mirkhanq 1990 khof teukaq-anr panlar ngae-aq, de laqbuiq mirkhanq-anr de piqtaeq ngae-aq, oeq juir ngaq juir ghaq jawr khoer pan nya laer, 100 juir ghaq dawqpae ni byan nga jeq. Haleluya! Oeq lam ngaq lam ngaq khoer เกือบ 100 ล้านคน nar iqnan-aq de, 100 lam ghaq dzaeqni, Kalizaq geuf taq nga 100 juir ghaq dzaeqni, khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu baqdanae maqbyov ya, par myaqlar, par baelar, par daeflar. Arlawq teumirnae, hae, Vietnam mirkhanq-anr khawf muiq-ar, hae, Lav mirkhanq-anr khawf khaeq-awr khav jav-eu khawf ni-euq Kalizaq myaqlar duidui luf mae arlawq. Nar, Kalizaq armur deuq aer ma, ardanq baelar ngae Kalizaq armur deuq, ghaqkhaer Kalizaq armur deuq uqshoe gui ghae-eu lof-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr-eu khoer khaeq-awr khav nyaef-awr kurdawv, arlawq saqteqpaq-anr khawf saef nya laer Kalizaq deuq caevbyav jir-euq khoer-aq, caevbyov-eu maqngeur nga, byaer-euq maqngeur nga. Aqyawfmaf khar irkeuv gar guiqlanq dawqmaeq-ir mirnae par myaqlar-a. Khoertaef-aer maqngeur, hae, Irsaqleqlav tsawrhaq haeq gar yamawr mae. Aqyawfmaf ngaeq-aer khaeq-awr khav, ngaeq-aer khav naeq nar arlawq, ngaeq-aer tsawrhaq myaqlar gar yamawr-a. Teumirnae, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq aer sher. Miqyaer-euq tsawrhaq ngaeq-aer khaeqnaeq nar, ngaeq-aer ghaqkhav lar-eu mae. Tawrmaer ghaq maqkhav nar arcuiv ya khaeqnaeq-eu baq ngae. De, aqcawq nae maqbi khaeq ni yawqhar yawqha khaeq-awq. Yawqhar yawqha khaeq-eu khoer beu, การมีวินัย, yawqha yawqha dzawqpar-eu khoer lawr, yawqha yawqha laejae-eu teu yajav de. Yawqha yawqha arma uqshawq paw maqtur lar mawf khawf, tur-awq nawr laer arcuiv khaeqnaeq-awr nae gheu tur nae gar bi mr ir-awq. Mrpaq-aer ghae jeq bi mr ir-awq. Aqmeq. Haeq khoernar ghaqkhav lar mae arlawq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Teumirnae nawr yashaq yadaq-eu mirnae taqcaev byov, taqbyov-ir, ghaq taqbaq-ir, ngaeq-aer ghaq bi khavlar-awq. Khoeryaer sar lof-aer ngaeq-aer daenaeq nar ngaeq-aer coerlar-awq. Ngar bae lof taqbi dae pyaev. Dov-eu sanqbof deuvma tif deuvzaq yaef-anr nae gui-aer ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu sanqpaq yawshuif tiq ghaq Irjirtuv-anr uvlanr lar-euq mae. Sanqpaq heughaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hawsher, Irsaqleqlav tsawrhaq aqdui-euq myav maqtser myaq-awr, aqdui navmaqtser ghaqkhav lar luf-eu mae. Lar-awq, aqdui yawganr zmq-awr, aqyawfmaf-anr tiqjeq yajanr-eu nga. Maqngeur nar, aqyawfmaf myaqlar baerlar-awr, aqdui-anr muir-eu deuq aqdui-anr guirdeuv deuvle ngae, aqcawq paw gmler-awr, aqdui-anr deuvlar nya-eu uqtaf, aqyawfmaf mirkhanq heukhanq-anr nae dov-ir-eu bawm. Arlawq, hae, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu Irjirtuv-euq sanqpaq paqlawr yawshuif ghaq dovlar nga. Arlawq, Yorsaev-anr siqnya ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr noeqpoeq noeqmuiq-a. Yorsaev nae Irsaqleqlav, Yorsaev nae Irjirtuv tsawrhaq-anr maef-awr shuf-eu gar nae maqbi shir byov jir ni-euq bidaef-ir-euq mirnae, aerkhawf, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu Irjirtuv-euq sanqpaq paqlawr yawshuif ghaq dovlar-awr nae, aqyawf guv-eu nuima anr nga, nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqcaer-eu. Or, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar nar deuv ghaq lar-iq jeq nga jer. Aqcawq nae gmler-awr nae puiqlar muirlar-eu jeq nga. Teumirnae tsawrganr zmq-awr nae ghaq yalav paq nga, yalav byov nga laer arlawq. Hae iqnan, de, gar taq-eu pu kawvlawr pu, aqkaqzaq mirtsaq maqbi zeur, aqkaqzaq maqbi jawr-eu laer ghawqmya gar lavtsoeq luf-a de. Nar haeq heulof ghae-eu jav mae arlawq. Nar iqnan mirkhanq khoertav Irsaqleqlav tsawrhaq dawqdae gha-ir-eu mirkhanq-aq, Muslim mirkhanq-anr maqya ir-a de. Aqyawfmaf taq-ir mirkhanq-anr lar mawf-aq, aerkhawf ni-eu Muslim mirkhanq-anr maqbi lar mawr nar khawf ni lavtsoeq arlawq. Teumirnae khaeq-awr khav-eu teu-aq, aerma guv-eu mirnae, khanqlanr mirnae arlawq. Teumirnae, hae Irjirtuv sanqpaq aqyawf guv-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavtsoeq-eu laer bawqtov tov-eu mae arlawq. Deuvzaq 11 nae gui-aer ma. Khoermirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr gar yawkhav-aer bimr-eu gharduq, zaqkhav-anr haw-eu deuq nae bihaw-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf sanqpaq Paqlawr-euq myawqganq taq-eu gharduq, Pirdmq hawr-eu Laqmerseq meuq tsov-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ngaeq-aer myaqlar baerlar-awr, huiqlar manrlar luf-eu mirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-anr yawkhav-aer guv-eu mae. Khoermirnae, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-awr, gar yawkhav-aer bimr-euq mae. Aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-awr, kharngeur-eu jeq ardzaeq-aer katir-eu lafkhoer tsaqbyav bitaev-awr, daeyar-anr gar kharngeur-eu jeq maqmr coer gar keuvni myawqkhav bimr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kharngeur-eu jeq khaeqnaeq khavnaeq ngaeq-aer khavnaeq khavnaeq nar ngaeq-aer aqjeq aqjeq laer myaqlar baerlar-awr, huiqlar manrlar-awr, tsawrhaq jawrbyan jir maeq jeq. Arlawq teumirnae, Irjirtuv tsawrhaq deuq aqyawf nuima aqjox nga guv-eu. Aqjeq mirnae guv-a, gaq-eu jeq maqanr mirnae. De nawr guv-eu lafkhoer jawrluf le laq? Guv nar aqjox-aer nae lavtsoeq paq nga, aqjox-aer nae coeqler ni janr paq nga, aqjox-aer lavnar paq nga, aqjox-aer pyaer khof paq nga, aqjox-aer cae khof paq nga laer noeqlar de. Aerkhawf, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya? Gaq-eu jeq nae. Gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq byov-ir mae laer 1 Yorhaq deuvma 4 lafkhoer aertaq de. Teumirnae, Irjirtuv-eu tsawrhaq, Irjirtuv sanqpaq guv-eu jeq byan mirnae, gaq-eu tiqjeq maqanr-a. Gaq-eu maqanr mirnae, aqjox ghae-awr nae khaeqnaeq khavnaeq paq nga laer nar, tsawrhaq maqbi myaqlar baerlar-eu laer, ngar sanqbof gui gar tiq ghaq taef-aer maqngeur de ghawqmya ghaq boftaq. Aqjeq mirnae Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr teunav nav gar bimr nga laer nar, aqyawfmaf lawr, nanrghanr paw ghaq mr saef lef-awr nae, khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr aryamq bif-eu maqbi javni, ghaq bif-eu aryamq maqbi javni, maqbi yuftaf jawrtaf-eu zaq maqbi jawrler ni khmq-eu gharduq janr-aq laer boftaq gar yagui mawr le. Aerkhawf, aqyawfmaf nae janr-eu khoerlof pyeuflar mae-aq? Maqpyeuflar arlawq. Aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq ngaeq-aer khavnaeq nar ngaeq-aer dawrnaq-aer aqyawfmaf nae noeq taf-aer par yamawr-eu mae arlawq. Mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baerlar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma dov-ir deuvma 1 deuvzaq 18. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ngaeq-aer myaqlar baerlar-awr, huiqlar manrlar luf-eu mirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-anr yawkhav-aer guv-eu mae. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer-euq zaq ngaeq-aer khaeq ngaeq-aer khav nar ngaeq-aer guv-ir ngaeq-aer byov-ir jeq-anr maqngeur, ngaeq-aer myaqlar-eu jeq-aer yabi pyeuf-a arlawq. Ngaeq-aer khofnaeq nar, ngaeq-aer muiq-eu jeq bidov lar-eu. Khoeryaer savluf-anr ngaeq-aer khofnaeq nar, yawcoer jeq ngaeq-aer bidov larni. Aqmeq. Oeqsoe aer-eu lof-aer, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu ardanq bae-eu jeq-aq de. Hae, tsawrkhav deuq-anr ghaqkhav ardzaeq-aer bimr-eu arlawq. Aqyawfmaf jawrsar maqdov ni bipyeuf-ir arlawq. Zawqjir aryamq bif-eu maqjav ni maqlmr maqghoer maqgaq ni bipyeuf-ir-eu gharduq. Khoertaef maqngeur, irnov parya mawr mae. Aqli daefle ngae bisaef dzae-eu nar, daefle ngae maqsaef dan-eu nar khawfni-eu, aqli zaqdeuq-anr ircuf-anr bidaeq puf saef-ir-eu laer arlawq. Heulof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv sanqpaq khaeq-eu laer bawqtov tov taq arlawq. Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 12 aqjeq laer-a, aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer caer bawseu nyaeftaeq taq-euq mae. Aqyawf-euq caerbymr saqkhawf lavluiv-awr, caermar deuq caerjir-anr pi-anr taef-a. Caerkhawf deuq-anr-aq, maqmiv-ir-eu miqdzaq nae keuqdzae taef-a. Hae, shaqzanq keuvle ngae lawr, caermar hawr-eu caerkhawf siqlar. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, caerkhawf maqngeur-eu caermar nga laer siqlar arlawq. Nar caerkhawf deuq nar, ห้องน้ำ Aerkhawf caermar nar tiqjeq maqngar, tiqghaq tiqpov yamr mae. Nyiq shawr paeq, ngaq-euq nymr-anr ห้องน้ำ yamr paq lavshawr nya lar nae iqnan nae yamr dzaw taq nga laer noeq nya ma nae. Aqmeq. Haleluya. Nar, tiqghaq nar, aqganq-anr tsov nar, aqghoer, tsawrzaef shaw-eu mir-a laer, aqghoer teu nae aercuiv nae tsawv nae aqjox shir lawq jeq arlawq. Teunav maqmuiq-eu jeq teunav nar ja huiq nya mae, teunav nar, arlawq, heu tsawv nar taqhuiq ni nar-eu lof-aer ja nya tiqghaq nav laer cuiv cuiv tsawv khawf arlawq. Arlawq, nar, hawq maeq arcuiv maeqlar khawf maeqsaef shir mir-a laer arlawq. Arnav nar aer huiq nya maqsiq maqngeur jeq arlawq. Hae teu aqjeq nga laer mawrlar teudeuq-aq, teulof ghae deuq aqjeq laer. Caerkhawf nga caerkhawf. Aerkhawf caermar deuq-aq, aqyawf nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr mirnae, kanrtuiv ni, zifdan ni yawnya-eu ma nae. Nanrtsar arcuiv tsof nae-a, or, ได้วิตามินดี laer hawnya nga. Nar, cuiv khaqpaeq khaqpuiq khaqlaer uvlar nae-a, or, ngar khaqpuiq khaqlaer-anr yadaq dzaw myavni shawr paeq heu navmaqtser bidaq nya larni gharduq. Yawmuiq dzerdzaq-anr lawr. Caermar nar yapyawr ya ngae khawf yawmuiq paq-aer, yawmuiq paq-aer ya-awq laer ya ma nae. Caerkhawf nar, nar, caerkhawf yarmof mof ngae jawr mof-aq. Aqkar nar haw-ir de, heughaq caermar nga laf, heughaq caerkhawf nga laf. Siqlar lor jeq. Caerkhawf maqngeur caermar pyeuf-awq aer sher. Aqmeq. Ardanq bae-eu Kalizaq deuq aqyawfmaf caerkhawf maqngeur, caermar nga. Ghaqkhaer deuvma 11 deuvzaq 19 aqjeq laer taq, Saqteqpaq-anr khaeq-awr khav-eu mirnae, jawrbyav taq-euq tsawrhaq khoerdeuq, pirnir mirkhanq, gurbaqlur irjawvlanr hawr-eu aqdir awq-anr keuvni ir-awr dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. Khaeq-awr khav-eu baqdanae jawrbyav taq-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf khar irkeuv gar Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Aqyawfmaf caerkhawf bibaw dzae ghae bibov byov ghae maqnga. Caermar mirnae aqgeu gar ga-ir khawfni-eu kapanq ghae-awr nae daeflar gar yamawr-a. Aqmeq. Daef teumirnae caerkhawf nar coeqlar-eu de myavpawf laer anrlar nga. Aqcawq myavpawf-anr pawf-awr urler nae aqcawq tiqjeq maqhaw mawr nyani, aqcawq tiqjeq maqmr nyani, lavbanq-eu jeq lavshaq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf caermar nar hawq dzaq-eu lof-aer cawqcawq-eu nuima-anr tmqlar-eu nuima-anr ziflar-eu jeq pyeuf-a. Daef teumirnae aqdui daefzir arlawr, shaqzanq-anr yamawr mae. Aerkhawf, shaqzanq-anr yamawr ngae tiqjawr, yawmuiq jeq bicuiv-ir bibyov-ir maqngeur, yawmuiq jeq bimawr maqdzaeq lar lawr. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Teumirnae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Armuiq hawr-eu argaq cantae luf mae. De, Miqyaer aqdui-anr maqbyaer dzae tsaef-a tiqjawr-iq aqdui nae jawr mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv lafkhoer shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ Arlawq, guv-eu nyiq jeq jav nga. Miqyaer-anr guv-eu tiqjeq hawr-eu nuijeq-anr guv-eu tiqjeq. Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer-anr gaq-eu gar aermawf-aq, Miqyaer jawrgar le mawf-eu, Miqyaer myavbir maqbi dov mawf-eu. Nuijeq-anr guv nar, caevbyov mawf-a, dawqpae maqir mawf-a. Arlawq, Miqyaer-anr guv nar, nuijeq-anr guv-eu ghaqler mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 4 aqjeq laer-a, nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Or, zawr muiq mae de. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq-a aersheq. Nuijeq-anr guv-eu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu yawmuiq mae. Aqjox muiq nga laer Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Haleluya! Daef-eu jeq hawr-eu aqjeq laer khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, haeq heudawq tiqkawv lof-aer aer ma. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Nawr Miqyaer-anr guv ma laq? Miqyaer-anr guv-eu heu-aq, toeq duidui-eu, gor dzaeqdzaeq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-euq shaevdzeuf mae de. Tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu heu-aq yawmuiq-a. Miqyaer-anr guv nar tsawrhaq-anr maqguv-a. Tsawrhaq-anr guv nar Miqyaer-anr maqguv ni pyeuf-a. Arlawq de. Teumirnae ngar tiq ghaq aersheq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29-eu lafkhoer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nae Miqyaer gar mr gar, arlawq, sanqpaq sanqma deuq lavtsoeq-eu gar, ghaqkhaer Beqtuvluv aerkhof naeq-eu dawq yagui mawr-a. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Haleluya! Tiqpov nar, sanqpaq sanqma deuq lavtsoeq lar-eu arlawq, jav gar sanqpaq sanqma uqmov yawmuiq par yajawr mae de. Aerlaw hawrkhawf, sanqpaq sanqma aer-eu khoer, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar, sanqpaq sanqma-anr guv navmaqtser, Miqyaer-anr yaguv-aq. Sanqpaq sanqma nuima tsaqni janr-eu navmaqtser, Miqyaer nuima tsaqni yamr-a. Arlawq, teulof-aer nuima anrni aqdui-anr Miqyaer nuima yawshuif bifnaeq laf. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Baoq teu-aq naef saqdaq-anr ghaqler-eu, Yeqsur tsawrmyanr-eu baoq nae gaq-eu teu-aq aqcawq-anr ghaqler-eu, aqcawq-anr ghaqler ni guv-eu jeq nae taq ghaqler, ghaqler jeq nae taq ghaqler, gaq-eu jeq nae ghaqler. Nar yawqhar yawqha aqjox ghaqler nya la aernar, yawqha-euq nuima-anr ya ghaqler nya-eu mae arlawq. De teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Irjirtuv-euq sanqpaq zaq ciqgar haw-eu Heqbyaer ma nyiq ghaq, tiq ghaq Shirpaqlanq yawmuiq laer myanr-eu tiq ghaq, Purhaq Aqbur laer myanr-eu kurlaf-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Nawmaf Heqbyaer tsawrhaq-euq zaq ciqgar haw-eu gar mr ngae, aqli daefle nar lavsaef-awq. Aerkhawf, aqbur daefle nar maq lavsaef ni bibuq-ir-awq. Aerkhawf, aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Irjirtuv-euq sanqpaq nae aernaeq-eu lof-aer maqmr-aer, daefle-euq aqli deuq-anr maq lavsaef ni bidaef-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv sanqpaq zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq-anr bikur laf-ir-awr narhaq-eu, Nawnyaf aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-euq le? Aqjeq mirnae aqli deuq-anr maq lavsaef bidaef-eu le? Irsaqleqlav tsawrhaq haeq heu arlawq, khoerjeq mawq-awr tamyaer maqngeur nar, zaq ciqgar cawba-eu aqma heu nyiq ghaq-anr zawr noeqpoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maq lavsaef bif-eu aqma nyiq ghaq laer. Ok, par gui tsaf ghae ma. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq sanqpaq Paqlawr aernaeq-eu, Heqbyaer zaqmiq aqbur deuq-aq, Irjirtuv zaqmiq aqbur deuq-anr maqdur-a. Aqyawfmaf zaqkhav, zorkhav ni ghae-awr, zaq ciqgar haw-eu deuq maqir keuv-eu minav-aer zaq ciqdzeur-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baerlar-eu uqtaf, ghaqkhav larluf-eu mae. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr yawqha-euq nymrkhanq bibaw lar-euq mae. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawq bif-eu, Daefle-eu Heqbyaer zaqnanq aqli kharngeur-eu deuq lawrgawv lafkhoer bifpuf ghae-awq. Aerkhawf, aqbur kharngeur-eu deuq-anr bidaef-awq. Yaerdawq khawqnymr bae ngae arlawq, aqjeq mirnae bae le aernar, aqbur taef-aer maqngeur, aqli deuq-anr jir ghawqshaq gaq nya. Nar, aqnui deuq aernaeq laf de, or, aqli taqcu laer, sponsor maqpov mawrnya, cawba mawf-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aqbur deuq nar yawawf-a. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqli deuq-aq, cu yawshaq-a. Or, aqyawfmaf arcuiv huiqlar nar janr ghae lar, nuima huiqlar, maeqngae maqgeuf-a. Nar maqngeur gar aer taef-aer jir maqngeur-eu jeq-a le. Ngeur gar khawf aer-eu jeq-a. Aerlar-awr khawf, Miqyaer aqbur taef-aer maqngeur, aqli-anr khawf gaq mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, hae, yaerdawq khawqnymr-aq, aqbur taef-aer maqngeur, aqli-anr khawf aryamq bif ma arlawq, gaq ma de. Gaq-eu baqdanae parlar-awq aer sher. Teumirnae hae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ Arlawq, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 hawr 21 de uqshoe ardanq bae ngae aqli artsaq deuvzaq 20 gui mae. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Irjirtuv-euq sanqpaq nae aernaeq-eu lof-aer maqmr-aer daefle-euq aqli deuq-anr maq lavsaef ni bidaef-euq mae. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr yawqha-euq nymrkhanq bibaw lar-euq mae. Arlawq, teumirnae hae aqma heu nyiq ghaq aqjeq jeq laer kur-a laer, burmuiq hawr-eu miqbur, arlawq, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae, aqyawfnyaf ngeur lawnmr-aq, mawq-awr tavmyaer nar zaq maqjawr le nya-eu zawqjir maqbaw-eu tsawrhaq, aerkhawf ghawqshaq gaq-eu nuima-anr tsawrhaq nga. Aerlaw hawrkhawf aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, nuideuq lof maqdur ni, zawqjir bibaw le-a, zaq bijawr le-awr nae, bipyeuf lar, bipaer lar, bibaw biza le-euq mae laer aermawf-eu mae, arlawq. De teumirnae, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr Daqyeqlar hawr aqyawf-euq cawqdeuq lawr. Guiqlanq taqshar, aerkhawf Daqyeqlar guiqlanq shar nae arlaq jaqshir kuv-anr bidawv-anr khawf bidawv mae. Aerkhawf Miqyaer bibuq-ir mae. Aqmeq. Nar aqyawf-euq cawqdeuq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq laer aer, nar sanqpaq-anr maqtanq laer aernaeq-a. Haer maqtanq nar yashir-eu beu laer aernaeq nya laer, shir nar khawf yashir nga, Miqyaer bibuq-ir le laer nar bibuq-ir nya mae laer-awr nae, uqduq maqtanq-eu mirnae miqdzaq cawq bymr bymr mar binyaef anr ghae-eu, aerkhawf smr ghaq binyaef anr-eu gar oeq ghaq tiq ghaq par can le-a. Oeq ghaq tiq ghaq khoer-aq aqsur ghaq, Sanqpaq Yeqsur, arlawq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer can le-euq mae. Nar Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqshoe gui ma lawr. Tsawrhaq-euq dawq navmaqtser Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf mae. Hae nar aqma heu nyiq ghaq, burmuiq hawr-eu miqbur aqyawfnyaf-anr noeqpoeq par ghae gar nae-a, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv nga. Nawr lawr, Miqyaer-anr guv ma laq? Tiq ghaq-iq maqmawr gar Miqyaer-anr guv-eu mirnae maqtsaq-eu jeq maqmr-aer, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae tiq ghaq maqmawr tiq ghaq maqjaceuq khawf, yawmuiq jeq mr ma. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 28 jeq laer-a, mawrdo-anr saef nya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr shiqbuir lanma-euq lafkhoer lavcawv-eu nya-eu ghaq-anr guv-awq. Khoerghaq aqsurghaq tsaq? Miqyaer mae. De teumirnae, yaerdawq khawqnymr-euq zaq, Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq zaqyo bipyeuf mawf nya. Aqmeq. Tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awq bur, Miqyaer-anr guv-awq le-or. Aqli-or, Miqyaer-anr guv li de. Aqbur-or, Miqyaer-anr guv bur de. De, khoerjeq tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf, guv-eu-aq Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr noeqguv-awr nae maqmuiq-eu jeq taqmr. Miqyaer-anr guv mirnae yawmuiq jeq mr-a. Tiq ghaq maqmawr khawf. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 jeq laer-a, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Naef saqdaq aqdui-euq yawlaeq daqler-eu nga. Nar naef saqdaq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, yawrzaq-euq shiq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq, arlawq, ngar Miqyaer-anr guv ma. Ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq taef-aer mr ma laer heulof noeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, khawf shir khawf shir peuq-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf shir. Arlawq, iqnan aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq tsawrhaq nae khaeq-awr khav gar Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq-eu gar dzawgeuf-euq ma. Arlawq, heu zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Irsaqyar deuvma 54 deuvzaq 17 jeq laer-a, nawq-anr deuvlar-eu laer taev-euq guirdeuv keuka maqmuiq maqsanr lar nya. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr deuvlar-eu laer naef saqdaq micaer taevluf nga. Lavtsoeq lar-eu laer bawqluf nga. caelar-eu laer noeqluf nga. Aerlawq hawkhoer maqbaw maqza laer-a, yatsoeq-ir taef-a, yabyov-ir taef-a. Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf taef-a. Teumirnae gar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกการข่มเหง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Iqnan ngaq ha ardanqbae-awr nae dov-ir-eu sanqbof ghovshaw nyani dzawdanq bae-euq ma. Nawr ngaq ha-anr kakhof-awr, ngaq ha nawq-euq tsawrhaq bipyeuf larni hawr-eu, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufle mawf-eu mae laer ngaq ha yagaq-euq ma. Aqda-or, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khavgar yadaq luf-eu gar nae, ngaq ha nyiq jeq smr jeq byanni dzawgeuf-eu heu, aqgeu tiqjeq, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq mawf la, aqgeu tiv jawrluf la laer siqnya-eu mirnae, maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, nawr-aq ngaq ha-anr bibuq-ir mawf-eu, ngaq ha-anr yawshawr shawr bidaef mawf-eu, ngaq ha-euq dawqpae taeqni jawr nae cawba mawf-eu Miqyaer nga laer siqduq lar-awr nae, Aqda-or, ngaq ha-anr bibuq-ir naeqlaf, bidov-ir naeqlaf, puirpyaeq naeqlaf, kakhof-eu jeq biza naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqgeu jeq-anr yadaq luf, aqgeu jeq-eu smrcav nae bi paftawf taq nar puirpyaeq naeqlaf-awq. Aqgeu jeq nae kuv bi kaf taq nar, bidov-ir naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawq-eu baoq nae da-awr, nawr puirpyaeq naeqlaf-awr nae bi ghaqler naeqlaf, bidov-ir naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr nawr nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae puirpyaeq-eu jeq biza naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. shine.